Hi, Paula. Anong ginagawa mo? Linis. Oh, linis nga. Pati nga nalinis mo. Oh, yung baba. Oh, yung baba naman, linisan mo. Yung baba punas. Oh, linis. Oh, paano maglinis ng sumasayaw? Bilis sayaw ka ba naglilinis? Dance, ganun. Dance. Oh, linis dito. Oh, dear. Oh, phone. Oh, bilis na. Linis mo yung bintana, nak. Bilis, linis mo yung bintana. Punas mo, punas. Sana. Bunas mo. Tapos dance ka. Punas mo, dali, dance, dance. Dance. Sus Mariose. Linis. Linis mo yung sahig. Punas pa, punas. Leg. Yung upuan, punasan mo. Upuan. Oh. Oh. Look. Okay. Oh, say hi to Tita Badel. Hi, Tita Badel. Badal. Hi. Ang bunas. Ay, bunas. Si Wawa. Hi, Wawa. Ay, picture. Wala sa mga Bilis. 1, 2, 3, spear. Linis si Powa. Oh, linisan mo yung ano. Linisan mo yung phone ko. Linisan mo yung cellphone. Electric fan naman, linisan mo. Bilis. Linis. Linisan mo yung electric fan. Bilis. Baba. Linisan mo yung electric fan. Ganun Hi, yung Paula. sa kapating ka kay mami. Hi, Paula. Thank you. Tahas pa. Linis. Ba? Oh, sige na. Paula. Oh, dali, dali. Hi. Goodbye. Hi, linis I love Powa. you. Sabi mo, linis Powa. Good.